Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó añára dujja Rohingya báiyain ar bóinain? Alhamdulillah, Allah taala hár ekzonor dua loiyóre añáre aramor moiddé raikké. Toi aijja kessú onorár muntu hotá hoibólla házir óiyi, ki bóli hoilé, duniyair moiddé zedún niki koum ókkol asé, hár ekzonottú ekkán ekkán, uggúa koumottú ekkán ekkán dec doijja asé. Toi añára Rohingya koumottú yó ekkán dec accíl, ziyánor nam niki Arkan. Yíanot aijja no, hísab mutabek Rohingya koum yá 4000 bosór foijjonto ódde Arkanor zobinor moiddé accíl. Toi Rohingya koum yó uggúaye tákonor fore Rohingya koumor báca azai félaiye, Rohingya koumor fonná azai félaiye, mani ziín ziín niki Mog Bormá ókkole añára Rohingya koumottú dóilla bodóilla elóm bóli hoó, ze honó rosom bóli hoó, Rohingya koumor rosomi hoó, suor Rohingya koumor rosomi hána fina zedún accíl iín beggún azai félaiye. Azai félonor fore añára Rohingya koum honó aijja hailla foóru accílam dé koum noó, kintu añára 4000 bosór age lóti Arkanor zobinot accílam dé endilla uggúa koum. Ehón añára Rohingya koume kintu Mog Bormá hodún niroc koumor lati hái hái, niroc koumor hotá fúni fúni añára fura duniyair moiddé Rohingya koum hoóde íba ze zikká faiyé íkka dáiye goi, ze zikká fare íkka giyé goi. Kintu Mog koum zibá asé, íba Arkanor zominot asé dé bicí deri noór, kintu íba hailla foóror uggúa koum. Kintu ítara fura duniyaittú ze tará niki Mog hotá uddún hozane, ítara Mog hotá cíkiyóre, dhoilla bodhoilla mani boóut plan ókkol loiyóre thiañ foicá ókkol hóssa gorí, kintu ítara Arkan, añára Rohingya koumor ziyán Arkan dec accíl, yiánoré añára Rohingya koume sári diyóre zairgói dé dekíyóre, ítara ki goijjé, mani ítara fura duniyair zedún niki zaga ókkol asé, ín beggúnottú Mog koum hoóde íba aiyá aiyóre, Rohingya koumor Arkan dec ziyán asé, yiánoré ki gorí féler? Ítara loi féler. Kintu añára Rohingya koume ki gorér? Kessú Kanada, kessú Ostréliya, kessú Amerika, endilla dhoilla bodhoilla dec ókkolot zairgói. Tóile añára zodi endilla gorí, zun niki zowan ókkol uçídde asé, añára zodi uún endilla zairgói dé óito gele, añárattú óibo dé nosól ókkol zodi endilla bidecót óiyoré bidecí hotá ókkol, mani Rohingya hotá forái félailé Rohingya rosom forái zaiboi. Tóile zetót añára Rohingya koum hoóde íba tolat fori zaiyum boi. Aijja añára Rohingya koume siríf dec sári diyé dé noó, añára hár ekkán sára báiye ziín niki añára Rohingya koumor elóm accíl, íba azai félaiyé, Rohingya koumor rosom, Rohingya koumor hár ekkán, hár etebare Rohingya koumoré komzur gorí félaiyé. Kintu añára zetót komzur óiyum dé, barík noóiyum, kiyólla añáráttu dec nái dé tólla. Zodi añára barík óibar niyot loiyóre oinno dec zaidde óito gile añára barík óiyum dé noó, añára zetót tolat fori zaiyum boi dé. Toi añára zun niki añárár koumor buzé dé manúic ókkol así, añára hár ekzonottú yiáno báfon saá dé, ki bóli hoilé añáráttu fúañti fúañti elóm hásel gorón saá, ar fúañti fúañti decór azadi oinno koume keéngorí loiyé dé, ar añára keéngorí loir. Yiánoré yó báfon saá, oinno koume keéngorí loiyé, oinno koume endilla loiyé dé niki, kessú Kanada zai, kessú Amerika zai, kessú Ostréliya zai, endilla dhoilla bodhoilla zedún niki duniyair kuna bekuna dec ókkol asé, iínor mazé zai zaiyóre niki dec loiyé dé. Kintu añára Rohingya koume keéngorí loir, añára kessú Kanada zaiyóre dec loir, ar kessú Amerika zai dec loir, ar kessú endilla dhoilla bodhoilla duniyair zaga zaga cíñçi zairgói. Toi añára zodi endilla óidde óito gile añárár dec luwa hondilla óibo, oinno koumor dec luwa hondilla óibo? Ar ki dec añára faiyum oinno decót zailé náki ar hone faibo? Toi oinno koume ze sistem loi, ze torika loiyóre dec loiyé, añára yó engorí decgán, añárár dec añáráttu luwa foribó. Ar yián honó añára oinno zonottú harídde dec noó, bólke añárár hókore añára tuaidde, kiyólla yián añárár dec ói baade cúnar Arkan dec. Yián añárár dec ói baade yó aijja Arkan hóde nam yián házai félaiyé, Rohingya koumor rosom házai félaiyé, hár ekkán házai félonor fore yó añáráttu dec loi félaiyé dé loi félaiyé, kintu añáráre ehón Bormá koume asóle dec luwar fúañti fúañti añára Ruáingar bol loiyóre loilde, kintu añára Ruáinga koumoré ehón Bangali dhake, Kola dhake, dhoilla bodhoilla gail ókkol di diyóre dhake. Ziín niki Bormá koum, Mog koumoré dhakile ítarar gura gura fuaindóttu óddo lou gorom ói zagói. Kintu asóle lou gorom de, musolmanor añára Rohingya koumor lou gorom accíl de. Aijja añára Rohingya koumor lou en thánda ói giyói, añára oinno oinno dec ókkolor moiddé zairgói. Toi añára endilla gorí zodi zar bote te dhorai dhorai boi táikki de óite gile, zar bote te zodi nizor báfa loi nize boi táikki de óite gile, añárar dec luwa hondilla óibo, oinno zonor dec luwa hondilla óibo. Acá gorí de añár hotáre onora sáf gorí buzí faijjó bóli. Toi e hotá iín hár zonottú buzí zana foribó, báfi zana foribó, kiyólla bóli hoilé yián accíl de añárar dec. Kintu añárar dec loi félonor fore añára toiyó kessú no hoi. Añára Rohingya koum hoiyóre dó, añára Rohingya hoiyóre dó dabi no goijjílam. Kintu añáráre ehón decóttu foijjonto neelai di félaiyé. Añáráre sirif dec sára goijjé de no, gór sára, rosom sára, hár ekkán sára gorí félaiyé. Etolla bóli onora fottí ekzonottú hotá yiánoré buzí luwa foribó, zani luwa foribó. Añára aijja hailla accílam de koum no, kintu añára 4000 bosór foijjonto ódde añára Rohingya koum Arkanot accílam. Iín añára fura Rohingya koum hár ekzonottú zana foribó. Añára zodi zar zar báfa loi te boi táikki de óite gile añára hoçé zaiyum boi, añárar dec hoçé zaibou goi, añárar rosom, añárar aiyédde nosol hoçé zaibou goi, iín honó ekkán thík no tákibo. E hotálla bóli añáráttu wokto asé de thaimor moiddé añárar ham añáráttu gorí, añárar dec añáráttu luwa foribó. Toi acá gorí de onora añár hotáre buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.